kita mau buat slime. Ini slime yang udah jadi. Alat-alat dan bahan-bahannya adalah lem. Nih, lem fokus. Lem ya. Terus sabun. Sengaja kita buka. Terus Biar sabun. cepet ya. Slime activator. Terus slime activator ya. Dan wadah. Dan plus pengaduknya. Pengaduk. Yang kita buat adalah Ini caranya. ini wadah ya. Wadah. Masukkan lem ya. Up. Masukkan lem sampai habis ya. Kita soalnya udah dikit. So, kita udah nyoba ya. Nih ya, segini ya. Segini kira-kira. Masukkan sabun. Terserah ya, sampai semana aja ya. Ya. Kita makainya dikit saja. Ini kita aduk sampai merata ya. Untuk sampai merata. Ini sih udah agak mengental, tapi ini kita tambahin dengan Slime activator atau gom tambah air. Nih ya tuh udah agak jadi sih dikit. Kita tambahkan slime activator. Up. Segini aja ya. Itu udah menggumpal. Ini udah menggumpal ya. Udah menggumpal. Nah, ini udah jadi. Kita mau gabungkan sama yang tadi yang ini. Gabungkan, masukkan. Ya. Udah jadi. Nih, udah jadi ya. Terima kasih. Thanks for watching. Jangan lupa comment, subscribe, dan jangan lupa nonton video-video kita yang lain ya. Dah. Selamat mencoba. Bye.